Rongphar asangho. Alang don nelitum do lasi, alangli dak entry tax along ke alangli kaike masi alangli konat pensi kevang ma, konat pensi helo muchot lapuson kevang ma alangli chinilo. Si labangso aphuthak ethe theni klardak alam kachiniji aphan dak Samelangso Langsun along. Samelangso Langsun along isi kachinidakji aphan neli, non dak nelitum alangliphan neli the arju ponchekpo. Tangte Rongphar asangho. Non neli ta dak dolo pen Samelangso Langsun along pini dak isi cleanliness drive mane neli Press Club pen kepangthir labangso isi sai kedeng pon do. Si non neli nangphan labangso apor ahut isi apor mesen pen nangliphan nangkarju ponji lahenlo. Laso along pen dak Samelangso Langsun along nangkelang nangkejoi atum kehelo nai pen kevang. Lapuson atum doji, lasi konat pensi kevang ma labangso aphuthak nangli isi klardak alam nangthan unji ma. Labang ke lapulo, labangso Langsun ke penang an kethanglo, lasi kehelo nai pen kevang ke isi abang ke Guwahati, Dergaon lapen Jorhat lapen dak Tebok Terai, Dibrugarh lapen dak Golaghat, Borpathar lahai helo. Kehelo nai pen kevang atum abang ke Dergaon pen Jorhat lapen Guwahati lapen North East angkang an ke kevang si ke-ong labangso Langsun along kelang atum, kelang atum abang ke. Tangte nangtum kachini ateng pen labangso Langsun along dak ko-an, hadak ko-an kepangthir pon mate ko-an lapuson kelang me lapuson asai doji, labangso aphuthak nangli ke pini than ponji alam do ma lang. Dak ke nelitum non ma committee dolo, labangso committee atum abang si kepangthir asai dak klem pon bomlo lapen dak keton kelangdun, chari akam ta ladak committee atum si klem pon bomlo. Damtang an ke. Lapen non kedamtang an abang ke thang anong nu ta ilitum chetheklong lang lapen arjulong lang. Nangtum committee lapuson pen dak gari parking lapuson a place lapuson mesen adim do ma? Dak abang non ma ke a place abang dolo ta bihek masi gari kebi thai avedet non ta. Me hum koi thomkep la bale nangbi lote adim abang avedet masi jangje det tilo. Lapen tovar pithe pitha si binangkok tilo ahut abang ke. Nang ahut abang ke. Non ma nangtum kachini ateng ma nangli entry tax along kelong pon ateng pu tangte Guwahati, Dergaon, lapuson dak nangkelang nangkejoi atum ke vangbom nang ke dei. Lasi non nangli rat aphan kepachini ponji mate lapuson nangli kopisi kepachini ponji? Labangso aphuthak than pon lang. Non rat atum aphan abang ke kejoi kelang, kejoi kelang atum abang ke vangbomlo lapen vang, aning vang tame lasonsi nangkelang atum vangbomlo. Lasi non amat ke la kejoi kelang atum aphan kepachini alam abang lapu-anlo, alanglitum kecho kejun ahormu pini le van sitame puthot la dustbin thik tanglo, dak dustbin arlo alongsi bidam asonte mesen ji pusi neli ahin pen sitame chini lapen chiniri ponlo. Tangte dak entry tax along pen hala Langsun along kedam kevang, kehelo katebok lapuson nangli isi than ponji ma distance? Non Langsun pen ladak non itum parking along sub distance ke minute 5 keng pen dam nangji. Nilip along Remnis abutung atum pen ladak Koilamati Samelangso along nangkehumri lapen kevang pen apot atum aphan ta suri suri ning chingduklo. Lapen apar ta neli non jasemet neli rong asar he pen kepudunji alamthe ke lahelo. Nelitum along lang kejun avarsai abang siksak piklo. Atheke Langsun alongsi chinglu chingthilo, non abang ke aber ke nelitum la Rongpi arong lapen Ronghang arong si junlo. Lasi labangso alang sorkar pen itum aphan nangkerap lapen nangkangjinsoji aphan si neli ahin pen jasemet chiniri. To pini dak Nilip ahavar along media korte do-an aphan aphrangsi kero piparpiklo ladak Samelangso alangsun along kadokave ilitum keklem rap aposita nangtum aphan chorolo. Lasi pini neli kenangsot kaningje kangtung abang ke lahelo. Neli rong asar ahin pen abang ke ladak aphrangsi ladak nelitum Langsun atovar pura nelitum PW mohori atum pen nelitum rong asar banghini dunlo, lapen alanglitum PWD mohori le alanglitum levar chevanlo, lasi alanglitum pen kepon ateng pen pini arni sita nelitum aphan laso grant along koson to nanglele dalang krune koson lone sita nelitum abang ke rong pen abang ke akha soplo, la tovar aphan ko-an kesiksak ma. Lasi ladak dak kevang heloving heloving pen kevang, Guwahati pen Delhi pen kevang, alanglitum ta nelitum aphan arjulo kosonlo tovar nangtum bonai nema pu alam si nelitum aphan thanlo, lasi nelitum ta star atum aphan si nelitum choningrilo. Lasi non abangke survey etlo, laso atovar abangke prapjin pen non bonai ponpo pusi CEM sir Tuliram Ronghang alang pensi nelitum aphan, rong asar atum aphan lapen PW Muhori alangli vangsi nelitum aphan birta nangthansi nelitum ponlo, kadokave akam abangke pon-etlo. Seta non keklemji abangke nelitum theklongledet lang pusi neli prapjin pen alangliphan CEM sir aphan ta chingring parpiklo. Nelitum kosonsi laso ali keklempo ma pu abangke nelitum ta klem thekthedet pusi CEM sir aphansi chingring parpiklo. Lahelo. Dak Koilamati Nilip ahavar along Samelangso pu isi kejui kelang adim, ajak dingklui pen labangso adim kangputang, labangso adim kapachingthurji aphansi kachinghon Press Club atum pen sitame, aphrang sitame nelitum aphan nangcherap nangchetudunsi labangso alangsun kapangthirji mate ansose kapachingthurji aphansi alangtum nangbor-idunlo. Lasi aphrang ason thakthaksi pini thot sitame alangtum vangsi nelitum labangso alangsun along keklembom akorte lapen rong asar atum pen nelitum cherap chetu pen klembomlo sitame alanglitum pen sitame ansose labangso alangsun aphan tovar delong lapen kedo adim haladak langsun along sitame ansose kapachingthurji aphan alangtum ta nangcherap nangchetudunji aphan alangtum aning hangpik lapen ansose chingthurlo lapen chirunglo pulo tangte isi Nilip angkang along sitame isi kejui kevang, kejui kelang adim isi mesenlo pusonsi alangtum ta ning arong chipi-olo. Lasi alangtum kevang pen apot nelitum sitame rong arat lapen nelitum dak langsun kepangthirbom lapen tovar nelitum kelangbom, gari motor kelangpidun atum sitame nelitum ta ning aronglo. Alangtum pini apor sitame ladak kevang pen apot nelitum aphan ning nangpirung apot alangtum aphan ta suri suri nelitum kechoro piponlo. Lasi non sitame labangso alangsun atovar aphan sitame kedamtang lapuson thakthaksi nelitum aphan scheme sitame vanglo. Lapen SOPD scheme pensi labangso atovar delong nangselam pipo pen ajok nelitum penang an tovar cholanglo. Sitame labangso scheme abangke koson niyom ne contractor atum keklem kepader pen ajok labangso scheme chiruijui pusonsi nelitum aphan nangthanlo. Lapen ako puthot non sitame CEM sir pen nelitum aphan isi authority nangpilo, labangso alangsun aphan ke tovar delong aphan nelitum aphan nangrapthupo pusi nelitum aphan department hoi PW Muhori atum aphan nelitum aphan ladak nangpalangji aphansi nelitum along pavanglo. Lasi alangtum labour sitame chevanlo, ladak phita kadokave kevungji aphan sitame alangtum vanglo. Sitame pini arni sitame komatlo ne contractor nelitum chini. Lasi labangso contractor sitame nelitum kachiniji aphan ta nelitum ingtungduk. Lapen komantusi labangso adelong lapen labangso ali komantu nangklemji, laphan sitame nelitum rong arat hoi lapen rong asar atum pen sitame mo pen ta choningridunlo lapen chepaklangdunlo. Lasi lason athaksi nelitum keklembom atumlo. Non nelitum labangso arong along, la Rongni arat along nelitum kam keklembom atumlo. La banghini arong asar atum amekar atumlo nelitum ke. Lasi nelitum ke kam klembomlo arnivang sitame. Tovar kosonsi kepadam nangpo lapen kosonsi gari motor kelang nangpo lapen kosonsi kepado kepangni kepasang nangji adim lahai nelitum ke kaike sitame kepangthir asai pen chenglok adjustment kadokave nelitum klemlo. Sitame nelitum pini arni sitame mesen kevangji aphan tovar avedet, delong avedet pen ajoine nelitum akesung do. Atheke bang bidi aling masi kevang, athe tovar sitame gari motor sitame hijik jamlo. Motor ta konane kebi, bike ta konane kebi, anke nelitum ta lang pachetang-e, mo labangso bike hingno pidak ba maming hu pondet pulo tangte nelitum aphan sa daito ke nanglirok tahai po. Sitame labang ke nelitum ta un. Karbi Anglong arat atum sitame nangtum labangso alam aputhak nangchinidunji aphansi nelitum pini kachinghon Press Club a-group atum pen alangtum Nilip angkang along alangtum ke nelitum aphan birta nangpachetakpi atumlo. Lasi alangtum aphan suri suri alangtum aphan tame chorolo, alangtum pen jok tame Karbi Anglong arat aphan tame nangpachini pipo pusi nelitum ningthelo. Lasi neli lamthe lapu-an pensi nangtum aphan pachini pen choro parpisi neli lamthe tongtoklo. আপুনি ক'ত পৰা আহিছে? অহাটো? ইয়াত ৱাটাৰফলছ চাবলৈ আহিছে নে কি? অ, ৱাটাৰফল চাবলৈ আহিছোঁ। শুনিছোঁ আগতে বহুত ভাল হয় বুলি। অ। আজি দেখিবলৈ আহিছোঁ। বহুত ভাল লাগিছে। অকণমান ল'ৰা ছোৱালী লৈ অহা অকণমান কষ্ট হৈ যায় কি সৰু ৰাস্তা। অ। এনে বহুত ধুনীয়া। আৰু আগৰ আগতে আৰু ভাল হ'ব, এইটো আশা কৰিছোঁ। এতিয়া কি ক'ম, মানে ৰাস্তা পদূলি মানে এতিয়া অলপ কিবা অঁ, ৰাস্তাটো হ'ব লাগিব, কাৰণ ল'ৰা ছোৱালী বহুত কষ্ট পায় ন। মানে চাবলৈ মানে আপোনাৰ কেইজন আহিছে ইয়াত আহোঁতে? পাঁচজন মানুহ। পাঁচজন। আৰু ল'ৰা ছোৱালী তিনিটা। এতিয়াতো ইয়াত ৰাস্তা মানে ৱাটাৰফলছ যাবৰ কাৰণে অলপ দুখ পাইছেনে কেনে? নাই, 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 একো নাই। নাই, দুখটো পোৱা নাই। এতিয়াতো আপুনি চোৱাটো মানে ৰাস্তাটো মানে অলপ ডাঙৰ বনালে হ'বনে? অঁ, ডাঙৰ বনাব লাগিব। গাড়ীটো নাযায় নহয়। গাড়ীটো নাযায় ন? এই ল'ৰা ছোৱালীৰ সৈতে যাবলৈ বহুত দুখ হয়। অসুবিধা হয়।